Bismillah. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi
صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا نعبد ونستعين إلا إياه. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها الحاضرون أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ma'asyiral muslimin, sidang Jumat rahimani wa iyyakumullah. Bersyukur kita dan terus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Dialah Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita limpahan karunia yang begitu banyak. Sehingga dengan karunia-karunia tersebut, alhamdulillah, di hari yang mulia ini, di tempat yang mulia, kita sama-sama kembali dapat melaksanakan ibadah mulia, yakni melaksanakan ibadah sholat Jumat seperti mana biasanya. Yang mudah-mudahan dengan asbab kita senantiasa menjaga ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala,
Allah jadikan kita menjadi golongan dari hamba-Nya yang akan mendapatkan keberuntungan yang hakiki adanya. Kedua kalinya salawat salam semoga senantiasa tercurahkan untuk junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ketahuilah wahai hadirin, sebagaimana yang dikatakan oleh Imam Busiri dalam qasidahnya, Qasidatul Muhammadiyah, Muhammadun dzikruhu ruhul li anfusina. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sosok manusia yang apabila kita ingat beliau, kita banyak menyebut nama beliau, tentunya dengan memperbanyak salawat untuknya akan membuahkan ketentraman, akan membuahkan kedamaian, ketenangan dalam jiwa-jiwa orang yang senantiasa membaca salawat untuknya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dan harapan terbesar kita adalah mudah-mudahan dengan kita senantiasa mendawamkan salawat untuk beliau, menjadi asbab Allah jadikan kita menjadi golongan dari umat beliau yang kelak di yaumil qiyamah mendapatkan syafaatnya. Amin ya rabbal alamin. Lalu mimbar mulia ini, hati juga tak lupa untuk mengingatkan pada diri kami sendiri dan pada semua jamaah agar senantiasa dan terus meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena ketahuilah wahai hadirin, wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, kata Allah. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah akan menjadikan urusannya menjadi mudah. Urusan dunia akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala selama kita yakin dengannya, dan urusan akhirat lebih-lebih akan dimudahkan dengan asbab takwa yang ada dalam diri kita. Dan sudah sepantasnya kita sebagai hamba Allah yang beriman kepadanya untuk senantiasa menjaga takwa ini seterusnya sebagai wujud dari syukur kita kepada Allah atas segala bentuk fasilitas hidup yang Ia telah anugerahkan kepada kita semua. Ma'asyiral muslimin sidang Jumat rahimani wa iyyakumullah. Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan sosok manusia yang sangat sempurna, sehingga dijelaskan dalam Al-Qur'an, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad berada atau memiliki akhlak yang budi pekerti yang sangat agung, luar biasa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyempurnakan akhlak kita manusia. Innama bu'ithu liutammima makarimal akhlaq, kata beliau. Beliau mengatakan sesungguhnya aku diutus hanya saja untuk menyempurnakan akhlak. Oleh sebab itu kita yang menjadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai tauladan di dalam berakhlak, tentunya membiasakan akhlak yang mulia, memiliki banyak sekali keutamaan sebagaimana yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala maupun sebagaimana yang dijanjikan oleh baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala telah menjanjikan bagi siapapun mereka yang beriman dan beramal salih, yaitu surga yang kenikmatannya tidak akan pernah terputus, yaitu surga sebagai tempat tinggalnya, di mana Allah mengatakan di dalam Al-Qur'an, innal ladzina amanu wa 'amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna 'anha hiwala. Orang-orang sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal salih, sungguh bagi mereka surga sebagai tempat tinggalnya, mereka kekal di dalamnya dan mereka tidak akan pindah dari tempat itu. Itulah janji Allah Subhanahu wa taala bagi siapapun mereka orang-orang yang beriman kepada Allah, kemudian beramal salih, dan amal salihnya ini baik menyangkut amal salihnya kepada Allah Subhanahu wa taala maupun menyangkut dengan muamalah sesama makhluk Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Aktsaru ma yudkhilun nasal jannata husnul khuluqi." Yang paling banyak menjadi penyebab manusia itu masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala
adalah karena baik budi pekertinya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah mengajarkan kepada kita umatnya bagaimana kita seharusnya menjaga akhlak ini, menjaga budi pekerti kita, sehingga hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala baik, dan hubungan kita sesama manusia, sama makhluk Allah Subhanahu Wa Taala juga baik. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah teladan yang sempurna yang Allah telah ciptakan di atas muka bumi ini. Sehingga barang siapa yang menjadikan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai teladan, sebagai panutan di dalam ia melakukan atau bermuamalah, berakhlak, berbudi pekerti, maka sesungguhnya ia telah mengundang cintanya Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah sebabnya para ulama mengatakan ketika kita ingin meraih cinta Allah Subhanahu Wa Taala, maka tirulah manusia-manusia yang sudah pasti dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan siapa yang meragukan bahwasanya manusia yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Begitu seterusnya para sahabat, begitu para tabi'in dan ulama-ulama salafus salih yang sudah masyhur kisahnya di tengah-tengah kita. Ketika kita menjadikan mereka sebagai teladan di dalam berbudi pekerti, itu artinya secara tidak langsung kita mendapatkan berkah cinta dari Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin ma'asyiral muslimin sidang Jumat rahimani wa iyyakumullah. Berakhlaklah sebagaimana akhlaknya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berbudi pekertilah sebagaimana budi pekerti yang dimiliki oleh para sahabat. Berbudi pekertilah sebagaimana budi pekerti yang dimiliki oleh para tabi'in. Berakhlak mulialah sebagaimana akhlak yang telah ditunjukkan oleh para salafus salih. Kalaupun tak sesempurna apa yang telah mereka torehkan dalam kehidupannya, paling tidak kita sudah berusaha mencontoh mereka, contoh beliau, yang mudah-mudahan dengan asbab usaha kita yang sedikit mencontoh daripada kehidupan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mencontoh daripada kehidupan para sahabat, para tabi'in, para salafus salih, menjadi asbab Allah Subhanahu Wa Taala pandang kita juga dengan pandangan keriduannya, yang pandangan itu akan mengantarkan kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada jaminan bagi kita untuk masuk ke dalam surga Allah Subhanahu Wa Taala melainkan mengikuti jejak langkah orang-orang yang sudah dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Taala keberuntungannya dunia maupun akhirat, lebih-lebih untuk baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Oleh sebab itu para hadirin, salah satu akhlak mulia yang ditunjukkan oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau memiliki kepedulian sosial yang sangat tinggi pada para sahabat. Apabila ada di antara sahabat beliau yang tidak hadir pada saat itu lebih dari 3 hari, maka beliau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sa'ala'an. Beliau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bertanya tentangnya. Bagaimana kabarnya si fulan? Kenapa beliau tidak pernah hadir? Kalau beliau dapat keterangan sedang musafir, maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan mendoakan pada alam. Maka Rasulullah akan mendoakan sahabatnya yang pergi bermusafir. Apabila didapati orang yang tidak hadir di situ dalam keadaan sakit, fada'ahu, maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan datang menjenguk. Begitulah budi pekerti yang dicontohkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan beliau juga adalah orang yang ahsanal khuluqi. Karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqan. Dalam sebuah riwayat adalah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah manusia yang paling baik dari segi penciptaannya maupun dari segi akhlak yang ada dalam dirinya. Sehingga Siti Aisyah radhiyallahu anha pernah ditanya oleh sahabat seperti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berakhlak. Kemudian Siti Aisyah bertanya kembali kepada sahabat tersebut, apakah engkau sudah membaca Al-Quran? Hal qara'tal Quran, kata beliau bertanya. Apakah engkau pernah membaca Al-Quran? Naam, qara'tu. Iya, saya pernah baca. Kana ahlaquhul Quran. Maka ahlaknya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah Al-Quran. Itulah yang harus contoh budi pekerti baginda dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga pada kesempatan ini paling tidak
sesuatu hal yang luar biasa telah terjadi di tengah-tengah kita, yaitu bagaimana saudara-saudara kita di Palestina sana sedang diuji kesabarannya dan keimanannya oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita harus tunjukkan kepedulian kita terhadap mereka. Paling tidak mari kita sama-sama doakan mereka, mudah-mudahan mereka dikuatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan ketabahan kesabaran oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga bisa melalui apa yang sedang terjadi di tempat-tempat mereka. Maka hadirin, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa dan terus memberikan kepada kita taufik, hidayah serta inayahnya, sehingga hari-hari yang kita jalani di atas dunia ini, di sisa umur yang Allah masih berikan kepada kita gantikan menjadi sesuatu yang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kita isi dengan hal positif, kita isi dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan nantinya mudah-mudahan Allah masukkan kita ke dalam surganya bersama orang-orang yang kita cintai di bawah naungan syafaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Baina ahsanal kalimah kalamullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amara. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu iraman liman jahada fihi wa kafar. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المختار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار. أما بعد فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. وقال في آية أخرى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم أصلح ولاة أمور المسلمين أجمعين ووفقهم لما تحبه وترضاه من نفع العباد والبلاد يا كريم. اللهم دفع عنا الغلاء والوباء والفحشاء والمنكر والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين برحمتك يا أرحم الراحمين وبجاه سيد الأنبياء والمرسلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفور يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Assalamualaikum warahmatullahi